Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Nej pom wb cov lauj kaub ua dub tid nej txhob maj xav tias ua cas wb tsis xab ab na. Cov tid nws yog cov lauj kaub, nws cov lauj kaub kim kim es lawv khwb dub. Nws yog cov lauj kaub npev ka lij kim kim es lawv khwb dub ne yom. Los tso dag rau nej sawv daws xwb os, tso dag kom lom zem. Hnub no ces wb viv ncaus tab tom yuav coj nej los peb sawv daws ua ke na, tshwj xeeb rau Xab Phob yog muaj ib tug viv ncaus yom, ntau lub hli dhau los nws twb tham has kuv ntau lub hli dhau los thiab nws hais kuv kawg tias, neej tsa tias kuv npaj rau kuv lub xuam Happy View no lub no ces kuv ho nyob rau lub xuam tab tom es pav poos es lab npau nim no phab nab ngas nruab tshiab thiab lauj no ib puas tsav kaum yam ces kuv thiaj li tsis muaj lub sij hawm kiag li ces npeej tsis laib ib lub sij hawm los ua qhov kev video rau tus viv ncaus yom. Ces hnub no ces kuv coj nej los saib kuv ua ke na. Qhov no yog kuv yuav ua tus xuj, nws yog 12 lub qe. Siv tus xuj 12 lub qe yom, ok. Ces cov khoom tag nrho ces nws muaj no, cov yuav coj pab xoom nrog cov qe daj no ces nws muaj npaum no na. Nws muaj nab tas, muaj ntsev thiab muaj cream vanilla, ib pliag kuv yuav sau rau hauv qab thiab yom, yog twg xav laib xuj no los xav mus muab tau na. Tshaj qhov no, do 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 kom tshaj qhov no. Vib thi tias koj yuav kom kev qab na yom, ok. Ces koj yuav tsum nrau kom zoo nkauj, koj pom tau tias cov nab tas no pib yaj kiag mas koj mam rau khoom laum rau, mas koj qhov tab meeg nws thiaj tsis tawm na yom. Qhov no ces kuv yuav ua coj los tso rau YouTube ces kuv tsis muab txiav mus txiav los na, kuv yuav ua kiag ib yam li wb ua no lawm na. Rau rau kom zoo nkauj, koj pom kiag tau tias nws yeej yaj li lauj. Cov nab tas no pib yaj kiag. Tshaj zog qhov no me me, koj qhov kev lav hais tias kev yuav qab thiab tsis qab ces nws yog qhov no kiag na. Thaum yus mus kawm no ces lawv a cab tias lawv tsis qhia laj iaj li no rau yus, tab sis kuv ua raws li experience tau rau lub xyoo xya lub xyoo no lawm no ces kuv pom tau tias npa ham dab tsi los kuv kev tau tag li na yom, ok, ces nws muaj tshuaj los caj qhov no thiab. Ces koj yuav tsum muab nab tas muab ntsev coj los do nrog cov qe liab, qhov no yog lab npaum tsis fuaj yom. Coj los do nrog cov qe liab kom zoo nkauj, cov koj pom tau tias cov nab tas nws yaj kiag, ok. Ib yaj li no lawm no ces koj mam li rau mis ua ntej. Koj kheev koj qhov cream vanilla tom koj los kom tag nrho. Kuv khuv xim ib teev xwb los kheev kom tag. Qhov no yog mis na. Ok. Sij kom ntev zog kom roj poob si thiab. Thaum koj no ces koj rov qab do kom zoo nkauj, koj pom tau tias txhua tsav yam nws yaj tag nrho li na. Thaum no ces koj pom tau tias nws txhua tsav yam nws yaj tag nrho no ces koj muab peeb coj los tshau rau yom. Ces nyob rau hauv no no ces kuv yuav rau phoom fus thiab peeb nyob ua ke tib si rau qhov no lawm. Yog tias ces koj yuav tsum tshau peeb ua ntej tab sis neej caj qhov tias mus nkees nkees ntxuav tais. Ces tsuas pom yog ib sij rau ib lub tais tshiab, ib sij rau ib lub tais tshiab ces wb thiaj li ua kiag li no. Ok, no tas ces ib pliag koj ntxuav kiag tib lub xwb, ces koj tsis ntxuav ntau ntau lub lawm. Qhab tos ntawm no kuj yog ib qhab tos uas tseem ceeb kawg nkaus thiab. Koj tsis maj maj do tam sim no ces koj cia cov peeb nws nyob ib pliag ces cov peeb nws khov ces nws cav tuag lawm ces yuav ua rau koj ua kheev nws, koj lub kheev tsis qab thiab na. Ua kheev no nws yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Ua kheev ces nyuaj mus nkaus cov doctor phais plawv rau tib neeg. Yog mas. Qhov tias koj tsis dab cai ua thaum koj muaj ib qho kev xav lwm qhov na es koj maj maj ces koj los ua ces zoo nkaus li nws yeej tsis qab li, nws qab no mus rau ib qho li. Ces ua kheev no ces yog yus a loos zoo zoo Thaum koj pom nws li no ces yeej tsis tau zoo li na. Rau siab ntso do kom Jungkook hais tias koj pom koj nyob khev nws ci kiag na lawm, nws muaj nkaus tawm plaws tuaj nws ci kiag ho nias kiag mas thiaj li zoo os. Thaum nws zoo no ces koj tsij rau siab ntso do na. Ces tam sim no no ces koj pom nws li no. Thaum twg pas tas ces koj xav kev zoo na, pas tas ces nws tsis muaj qhov nws tawm ua nkaus zoo nkauj no los tas no ces nws ua nkaus zoo nkauj no tawm los ho. Koj pom cov me peeb no nws nias kiag na yom, ok. Thaum sij hawm koj pom tau tias koj muab nws ntaus lawm nws zoo li no lawm no ces koj yuav muab nws coj los cia os. Ces koj muab nws coj los cia, ces koj muab nws phav cia li no yom, ces koj yuav mus ntaus qe dawb na. Ces ntawm no yog cov qe dawb os. Ntawm no yog cov qe dawb yom, ces thaum sij hawm tias nws zoo no ces koj yuav pom tias nws ua kua li no xwb, tab sis mas cov qe dawb nyob rau hauv no no ces xoj pab xoom no ces kuv yuav ntaus kiag nws nrog rau khim os thav thaj nab tas nkaus xwb na. Ok. Ces yog tias koj ntaus lub cav, lub cav 5 liv, kuv lub no yog lub cav 5 liv yom, no ces qe dawb no ces koj ntaus li lej 4. Ho yog koj ntaus lub cav es 20 liv ib yam kuv cov cav loj loj ntawd no ces koj ntaus lej 2 na. Ho yog koj ntaus cov cav mws thwm no ces koj ntaus kiag lej 5 lej 6 na qe dawb na. Ok, ces tam no kuv tab tom yuav pawg no. Txhob maj, rau qhov ntau zog qhov tau. Ok, koj pom tau tias, xav nkej tau tias koj pib ntaus ces nws yuav pib ua foos kaj li no tawm tuaj, ok. Ces tam sim no ces nws yog khim os thav thaj yom, ces kuv yuav rau ib qho li no kuv mam li sau xoj pab xoom rau nej thiab os. Ces koj yuav pom nws pib su li no tuaj lawm na. Ces koj yuav pom nws tias nws ua hauj lwm lawm yom, nws ua hauj lwm lawm ces nws yuav pib su zoo nkauj no tuaj no ces xoj pab xoom es nab tas nyob rau hauv no no ces nws yog 150 ces thaum nws pom pib su no tuaj ces koj txhob maj rau nws ntau ntau thiab. Koj rau qho no, phais nais tias koj qhov es nab tas ne koj luj tau yuav coj los haum nws ntawd na no ces koj muab tso rau, koj muab nws coj los ua rau qhov tias koj tso peb lwm na yom. Ces tam sim no koj tso ib lwm, ces ib pliag ces kom nws su zog no koj mam tso ib lwm ntxiv. Thaum sij hawm koj ntaus los mas koj pom tau tias nws zoo no lawm no ces txaus zoo na yom. Tib xam khas ces koj laib sim. Ok. Ib thim koj sim no ces koj ua li no. Koj muab nws, ok, ua los no yog tias nws tsis poob lawm, nws tsis poob ntws ua kaj niab cog nkaus dej lawm no, nws khov nrog tus tas kob no lawm no ces txhais tau tias nws zoo na. Thaum twg koj yuav rov qab rau cov qe dawb rau ces koj rov qab muab qe liab no do ib lwm. Ok. Li no ces txhais tau tias zoo kawg nkaus li na. Tej zaum a cov tias nej cov teacher nws qhia nej mas nws qhia nej tias nej muab ua peb qhab tos tab sis kuv tsis qhia nej ntawd na. Pab tias peb qhab tos no ces yog nej qeeb ces nej yuav ua rau cov qe dawb no nws xub ua kua ua ntej no, ok, nws nyaj tua nws yaj ua ntej na. Ces kuv qhia nej ua qhov no, ces ua ntej no no ces qhab tos no ces nej yuav tsum tau npaus mus na. Mas npaus mus ntsis yom. Npaus mus tab sis mas nco qab ntsoov txhua txhua thib koj kaus koj yuav tsum kaus kom laib cov no qe daj hauv lub tais hauv lub qab, yuav tsum kaus kom laib yam niam laus kaus maj no. Txhua txhua thib koj kaus tawm hauv los koj tsis txhob yog tias lam tau lam ua dog dig xwb na yom, ok, yuav tsum muaj pab nyuj tag nrho. Cov qe daj yuav tsum tawm hauv los kom tas txhua txhua zaus li, tawm ntxiv thiab. Hnub no tso niam laus yog tus loo mws tus cig yom. Thaum twg koj pom tau tias nws ua li no no ces nws zoo na yom, ok. Tab sis koj nco qab ntsoov hais tias yog tias koj do li no tag es koj cov khev, koj cov nab npev rhawj ntawm no nws tsis nyeem nyeem li kuv cov no ho yog tias nws nrho mus ua ib yam ntws si mus nkaus kua dej lawm ces koj lub khev yuav tsis qab na. Vim tias koj tsis paub ua ces koj muab ua yaj thaum thawj lawm yom. Ces muab no ces yus lawv muab coj los hais. Tam sim no ces nws kuj ua tau peb lub li no na, cov no yog cov ib lub, ib lub yog 4 pound. Ok, ces kuv ua tau li no. Ces kuv muab nws khob li no me ntsis. Tsis muaj twg thaij ces kuv thaij ib sab tes ua ib sab tes no ces tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, zam ua txim pub na. Ces peb yuav muab coj mus qhaub tau ov lawm yom. No ces kuv kuj qhib kiag tau ov los na, kuv twb pawj tau ov cia li 20 nas this ua ntej no lawm yom. Rov qab ntsoov txhob pub nws cov qhov hauv sib tiv na. Ib pliag peb mam los xyuas zoo cas yom. Mam qhib li no ces qab noom yuav tawm los saib zoo cas os. Wow, zoo nkauj tiag tiag li os, zoo os. Thaum koj coj los txog no no ces tsis paub tias nej cov vib thi nej ua cas no, tab sis kuv cov vib thi koj tso plhuav rau hauv. Vib thi ntawm kuv no yuav hav xam li cas kom lub khev no nws nyob zoo nkauj, nws tsis txhob hej, tsis txhob ntsws, tsis txhob nyuv tua no ces yog hav xam dua vib thi no. Ib txhia mas lawv yuav hais kom nej muab nws thau tawm lauj, los yog tias yuav hais kom muab khob lauj ua ua no, tab sis kuv hais nej tias kuv tsis khob, kuv ua li no xwb ces ib me pliag ces nws tsis hej li, nws zoo nkauj tiag tiag. Cia nws khwb no kom tsuas nkuaj nws txias kiag na. Ib pliag peb rov qab los saib nws zoo nkauj npaum cas. Tam sim no ces Vij Viv Nco tab tom los tsa cov khev saib lawm, nej saib khev zoo nkauj npaum no na. Qhov no ces yog cov lais es ntawm no ntag os. Nej ntsia tam no nws yeej tsis hej li na, pas tas zoo nkauj li cas ces tam no zoo nkauj li ntawd li os. Thaij qhov duab tso. Ok, saib lub tom no. Nej zoo nkauj npaum no, khev lav ntawm kuv no na yom, ok. Tsis dag li na, qhov no kuv qhia nej tias lub no poob, lub no thiaj tsis laib kov nws. Koj ntsia yus rau npaum li cas ces nws luaj npaum li qub, nws tsis muaj qhov piam li na, ok. Ov qhob noom mas nej ov kom sab hauv no kom nws mus nyob pha di li no tab tom zoo nkauj na. Koj muab no tsa yom. Ne, zoo nkauj npaum no. Ne, tsis hej tsis ua cas tsis pawv li lawm. Zoo nkauj tiag tiag na. No ces muab coj mus teej xwb. Yog lub twg nws tsis tau poob na yom, ok, ib yam li ob lub no no ces nej muab rab riam, rab luaj no los tau, rab tsis los tau na. Coj los ua li no, ok, txhob maj tso. Ces koj mus nqa ib daim ua lawm, ho yog nej tsis paub nej muab coj los tso no ces ib tsam ces lub khev nws hej tag ces saum no nws phem phem awb tsis zoo nkauj li na ces xws mus nws thab thib nws twb yuav tsum txij no sis ib tsam nws hej tag tshuav qhov no ces nej tsis zoo nkauj ces nej muab coj mus teej lub khev yeej tsis zoo nkauj li na. Nej mam muab ib daim khwb li no ua koj kom zoo ntsis, kom ib nyuag muaj xim mus zog me. Ok, coj los tiag no ces nej mam, nws zoo nkauj npaum no, nej xav paub tias nws zoo nkauj npaum cas lawm. Ok, twb tau tias perfect li na, zoo nkauj tiag tiag li na. Ok, yeej tsis muaj qhov piam li na. Khuam lub thib ob thiab yom, ok. Wow, tsis yog dog dig kiag li os. Nkawd tiag tiag li os. Xu nyoj li os. Hais lawm tias zoo nkauj tiag tiag li no. Yog tias leej twg tseem, koj yog ib tug neeg ua kheev ntau ntau lub xyoo los lawm tab sis koj tsis tau paub kheev lav hais tias thaum sij hawm koj ua kheev mas nws yeej zoo nkauj kawg tab sis koj muab nws coj los tso ib tsam ces koj kheev nws haj tas nws tsis zoo nkauj lawm no ces nkag los saib kuv daim video no na. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus thiab kuj thov txim rau tus me viv ncaus yom. Koj twb hais kuv puag thaum tsis tau txog phim maij tab sis mas neej tsa tias kuv hauj lwm ntau thiab lub xyoo no es kuv pav poob pab neeb nqa loj ua ua no ib puas tsav kaum yam ces ntau dhau ces kuv thiaj tsis muaj lub kaj los qhia rau koj thiab ib yam tias kuv cov pab neeb nqa los nws tsis tshua pees pes tsawg ces tus yuav ua li cas los muaj na ces kuv tseem tas zog pav poob kuv cov pab neeb nqa tas zog tias thiaj qeeb rau koj ne yom ces thov txim koj ntau thiab vam thiab cia siab hais tias koj yuav nkag los saib kuv daim video no thiab yom. Ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus koj los koom kuv na.